Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatani tuhata. Jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame nasian di bata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tuhata naga betupuk jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tarsurat do di Heber 10 ayat 10 sia sahat 25. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos ta pehuiti hukma di bagasar rohat tabi songonoma didok. Atong aliak kadongan adong do dihita hirasnya roha. Lahobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudarni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangulu sian ribbe-ribbe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulon si gom-gom bagas ni debata. Di baheni tadapot tomma marroha nasitong di bagasan hagugok ni haporsiaon dung diurasi rohata unang be disolsoli panggora ni rohai hita. Jaladung diburi dagikta dohot aik nayas. Momosma tatio pakirimon na tapar hatopoti. Ay haposad do na marbaga-baga hosa. Masih atuan mahita. Masih pajujuan tu haholongan. Dohot tu aka ulaw na denggan. Unang tatadikon patpunguat tahian. Songon na hinasomalhon ni nadiba. Tung masih paingotam mahita. Jala lamiman yan. Alalam jonok di idahamu ari ima sahana. Donga saha porsiaon di bagasan tuhata Yesus. Hiado sahalak ama marcerita taringot tu anak konna nakareju di salah satu perusahaan besar. Jala jabatanna nunga di posisi na tibbo. Tinggal di perumahan ni perusahaan do anak konnai. Alai dangboy sembarangan masuk tu perumahan ni. Ikon pakai kartu akses do. Mula dong halak rupaning neng berkunjung manang neng majupangin na tinggal di perumahan ni. Termasuk amat tanamar ceritai. Ikut julu melapor do tu sakpam. Yasoi ikut tinggal honon na do kartu identitas. IP asabui masuk. Donga sa porsiaon di hamajuon sinuaing mace argado aksesi. Isarana naik pajupang doho pejabat pe ikut julu di jadwal do. Naik pajupang doho sahalak direktur pe ikut julu adong do rekomendasi. Bahkan neng mengurusi urusan pe di kantor tertentu. Sipata ikut julu bolak-balik do IP asa sidung. Ima tarsingot ni argado aksesi. Alai hatani tu hatta marhitir turpu jamita umat dok. Adong do dihita hiras ni roha. Lahobongot tu bagasan nabadiai. Di bagasan mudar ni Yesus. Oleh darah Yesus, kita sekarang penuh keberanian dapat masuk ke dalam tempat kudus. Artina hita na julu nauksanga swadong be akses lahobongot tu bagasan nabadiai alain waeng nunga adong be aksesi. Dada marhite kartu khusus manang alani jabatan. Alai aksesta ima marhite pakokopon ni Yesus Kristus naung durus mudarna di hau pinor silangi. Ido nani hati dakon ni panurat Heberon. Nunga dibuka tuhatta Yesus dihita dalan ni baru. Jala na mangulu sian ribbe-ribbe. Ima daging na sandiri. Molo di padan narubi. Holan malim na bulunido. Manang imam besar do. Nabuy bongot tu inganan na badiay. Dan buy sembarangan bangsoi bongot tu inganani. Alain waeng marhite pakokopon ni tuhatta Yesus nunga sumisi be ribbe-ribbe.
tabir itu telah terbelah. Nunga bui behita jonok tu dibata di bagasar rohana bulus dohot haporsiaon na tugu. Nuaing sada suku-sukun na tu hita molo nunga buka aksesi boha ringgas do hita ro tu Tuhani ay persoalan na jutjut dada ala naso adong akses ta alai naso dipake do aksesi. Isarana adong do bibilna manang Alkitab alai jarang dijaha. Bakat di HP na pe nunga bui dijaha. Ganup tiki donian bui komunikasi do Tuhani marhiti tangiang alai torok do pera halak nasai minunda. Artina manang sadihari pe bui do hita ro tu Tuhani. Alai nuangon torok do halak ruminggasan mabuka medsos siana mabuka rohana dia dupan di Tuhani. Jadi ido sada persoalan na jujuk nuangon. Dada ala naswadong akses laho marsaur do Tuhani. Alai na jujut naso dipake do aksesi. Donga saha porsiaon na mangihut didok do diturpukon. Dibaheni tadapot tomma marrohana sitong di bagasan hagogok ni haporsiaon. Lapatanna alanunga adong akses tamar saur do Tuhani romahita tu ibana. Romahita dada alani rutinitas. Dada hola ditiki adong masalah ta. Alai harorota tu Tuhani ikko gabe sada kebutuhan do dingulutta. Dada pilihan alai kebutuhan. Molo didok kebutuhan tudus doi songon namangan doho na minumi. Ikon namangat do hita, ikon na minum do hita asa margugu jala mamulu. Songoni manang hubungatta doho Tuhani. Sada kebutuhan doi. Dibaheni tadapot tom maibana di bagasan rohana sitong dohot haporsiaon na tugu marhite akatangyakta dohot pakkanguluhonotta di hata ni Tuhani. Dungi di ayat 23 didok momos mata tio pakirimon na tapar hatopoti ay haposad do na marbaga-baga hosa. Gudang do akka barita na masa di tonga-tonga ning ulutta nabuy patubu akka ganggu ni roha. Isarana arganyak kasitu horon. Susah dapota perkerijuan. Kesehatan nasipata terganggu. Konflik di tonga-tonga ni perumah tanggawan. Bahkan na perpudion tabigido barita masa do konflik Israel do Iran. Natotu boy berdampak luas tu dunia internasional. Isarana ulama terjadi konsekuensi global na mencakup aspek ekonomi. Nakok ma harga ni minyak dunia. Mulungan nakok harga minyak dunia totu berdampak doi tu kenaikan harga niaka kebutuhan siap hari. Dohot aka dampak na asing dope. Jala sudinai boido mabain ganggu haporsiaon. Alai dipaingot hatan itu hatta dohita. Momosma tatiup pakirimoni. Berpeganglah pada pengharapan. Dada marsitio pakita tu keadaan. Alai tu Tuhan hidup. Ai haposad dibana na marbaga-baga hossa. Molo marsitiopan pakirimot tadi Tuhani. Dada na marlapatan nasu adupat tabi akka masalah. Alai nakpe ikom masa akka napatubu gangguni rohai. Porsiado hita naso pasubun ni Tuhani. Tarsongon halak na marpayung ditongani udani dui. Atik pe dak pitor so udani. Alai gabe terlindungi do hita
di bahay payungi. Songonima haporsiautai, molo momos tatiuk pakirimota di Tuhani. Donga saha porsiaon, na mangihut di ayat 24 saha tu 25 diturpukon, dipaingot do nak kita taringot turikok ni kebersamaan. Didok diturpukon, masih toam mahita, masih pajujuan tu haholongon dohot tuaka ulau nadenggan. Unang tatadikon parpunguat tahian, songon nahina somalhon ni nadiba, tung masih pengotam mahita. Jala lami manian, ala lam jonok di idahamu ari. Lapatanna ngulu ni halak Kristeni, doson pamatang ni Kristus doi atik pemarasing bi. Jala songon pamatang ni Kristus, ikon na masyatoan jala masih pajujuad do tuaka ulau ni Tuhani. Alay unang masyatoan doho masih pajujuan tuaka ulau na sodenggan, tokka doi. Dungi di kebersamani, unang ditadikon perpunguan di bagasa Tuhani. Tung masih paingotam ma, saling menopang nasada doho na asing. Kadang hurudo adong namadok, pola sa ilu jay bero tu gereja manang tu pertanyaan. Boy do iba sa diri di jabu martangiang ninda. Tak pola tasangkali, alayu nang lupa, songon pamatangi naikon masyatoad do nasada tu na asing. Tabayak ko majuru paning holan gatal peotik di si malolongi, barikok do datangani laho mangosos. Songonima gobaran na sederhana, taringot tu kebersamaan di ngulu ni halak Kristeni. Kita dirancang bukan untuk hidup sendiri, tetapi hidup bersama-sama. Jalaido sada ulaun ni huriai, naginwaranna koinonia, manang persekutuan. Laos di parsaronido muse boilam bertumbuh haporsiaoni. Marhiti na masih paingotan, masih urupan, masih tangyangan, asa totong manahan di bagasa Tuhani. Tabayak ko ma songon akagaran api i, manang bara api. Mulu pungu garai, boy do masak jagal panggang bisi. Nale coba majo, di papuli sada manang na dua garai siyan na pungui. Hatok doi mitop. Sogonima rikok ni perpunguan di bagasa Tuhani. Asa unang adong na manadikon. Atong marhite hatan itu hatta, na mamakulingi hita di tikion, di tunahod do tu hita, na perjulu, marhiras ni roha mahita, ro maddapoto di bata. Ay nunga diukap tu hatta Yesus dalan, manang akses di hita, laho marsaur doho di bata. Na peduahon, tiuk magomos pakirimo di bagasa Tuhani. Unak sumurut hapor siyamu ala niyak kakiadaan, ay haposa do tu hatta, naung marbaga-baga hosa. Napatuluhon, unang tadikon perpunguan di bagasa Tuhani. Alay masyatoan jala masyurupan ma tuaka ulaw ni Tuhani. Amen.